Wahala don dey for ground now, my people. There's a big problem on the ground. Yes. Yo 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 and Jide Kwesu no know peace. They don't even know what they call peace. Peace is very, very far away from them. I'm telling you people the truth. According to the information wey I hear, first of all, Oga Odogwu moved out of the house. He said, him, na him talk am say e dey get an attack. That people is after him. He wan know wetin dey do am. What is the problem? What is wrong with me? He no know wetin dey wrong with am, but he know that something is wrong. Jide Kwesu, on the other side, she dey complain that something is wrong with her too. She no know wetin dey do am, but something dey do am. My people, there's problem everywhere. Yes, kasala. Now, there's a shocking revelation wey I will give una wetin happen today. Wey dem take run go meet Okozie Okozie. Wahala dey o. Dem say pikin wey talk say mama no go sleep, that same pikin no go sleep too. Jide Kwesu and Yo Yo Yo. Una don put am for una sef. Na so una no go allow our beautiful Queen May rest. Una so una no go give am peace. You too, you are not going to get peace. You too, you are not going to get rest. That's how e work. Onye tire amosu, tire Jesus. Una dey waka from one native doctor to another. Una dey go up and down. Nowhere. Una no dey carry person name dey go. My people, this one choke them. This one, e choke them. This one give them problem. They no even know wetin happen. They can't even explain how it happened. Guys, there's problem, there's wahala, there's kasala everywhere. Who no go, no know. Now, because of these voices and this problem wey e dey get, according to wetin dem talk allegedly, because we are not there. Na the information wey we hear from the people back home, say, you know, some of their friends, bestie tell bestie, bestie come tell bestie, bestie come tell bestie, bestie come know wetin bestie do bestie. Na so information take dey come out, guys. Trust no one for this life. You think you have secret to tell somebody, it's no longer a secret. Once one, two, three people don hear am, it's no longer what? It's no longer a secret. Yes. My people, wahala dey. My people, so as I dey talk o, they come run because of wetin don dey happen throughout the weekend, everything. So they run. As usual, they run go a native doctor place. So when they reach there, they carry their problem put for ground. The man laugh. He say no be say he no fit do anything for now. He say, Jide Ekwensu, you wrong somebody. Say you do something to somebody that it wasn't nice. That man was innocent man trying to help. Wetin make you go attack am? Why do you have to go and attack that person? He said, what? He said, yes. Na you find yourself trouble. That man talk say he go there with you go go. For you to come and attack him at all. He said for 2 weeks you'll be restless, that you will not know peace. Ah! The man said, there's nothing I can do when it comes to Okozie Okozie. How dare you? That is a peacemaker. Say the man no dey look for person trouble. But you comot, you come go do wetin? You come go attack am. Say na the man vex. Na make this week una no get peace. And e go continue like this for the next 2 weeks. Ah! They say they no go fit o. As usual, Oga Yoyoyo start complaining that the problem wey e dey na juju ekwensu. All the suffer wey e dey suffer na juju ekwensu. Say na juju ekwensu put am for this situation. Now oga come start to dey regret. Had I know say na him papa na dem, nothing is working, no work, no business, no deal. He talk, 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 talk. The man was crying. Some people say come even dey pity for am. So him friend come say, okay, the way the matter dey now, there's no need of complaining and crying too much. Go to Okozie Ikozie. Go and beg him. Tell am say no be you. Na juju ekwensu. My people, juju ekwensu go attack him pikin. Him pikin almost get, no be say almost, the pikin even get accident. They say he appear for the middle of the road wey that boy dey drive. And he show him face, and the papa check am. The papa see am say true true na juju ekwensu come attack him own son. So he almost kpai the son. That time, because you no know peace o. I will there with you go go. We be say next time you go know who you go dey attack. You understand? Na wetin happen be that. So when the man come tell them say make dem go beg, na so they carry their shameless body. Kpeke, kpeke, kpeke. They reach gate, they dey knock. Kpa, kpa, kpa. Ah, the man say, who dey knock like that? Make the gate man go open door. Na the gate man open door. As he open, who he see? He see juju ekwensu Alodogu. Ha! Juju ekwensu Alodogu in my house. Physical. Like come tell am say, you did not come through the light anymore. You did not come to attack. If my pikin no dey strong that day, I no baff am. This is how you will kpai my son. Just like that. Because I shook mouth for Lamata. He come tell juju ekwensu, say juju ekwensu said yes. He said, you have not seen anything yet o. He said, this is just the beginning. You go dey, throughout this week, you go dey run from one suffer to one suffer, from one calamity to one calamity, that you have not seen anything, that this is just the beginning. My people, they say juju ekwensu and yo, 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 lele, then begin beg. That the man cut am. So, yeah, make una boil water for me. He tell am say, you, juju ekwensu said yes. He said, juju ekwensu said yes. He say, you don't know anything. You think say you get winch. He can only advise you say your winch dey learn. Yes. He say your winch, eh? E dey learn. Your winch like nothing. You no get, you no know anything. He dey tell you the truth, say you no sabi anything. Kò sí kọ́kọ́, you don't know. The why you are still here, I dey look you, I dey talk to you because of these two small, small children. If not, I don cut you short since. Who go try am? Attack my own pikin. When I no attack you, I only dey protect me because I protect me, oh, my people. Because this man dey protect me, like make juju ekwensu go attack him pikin, nothing less. Because of the protection he has for me, like make am go attack him pikin. They say that boy, say no be small thing. They say juju ekwensu walk by that boy. Juju ekwensu no be him, say na the bad spirit wey dey follow am. Na the man say, I don't care. Because if you don't want that spirit, you know what to do to stop the bad spirit. Because you enjoy the spirit working for you. That's why the spirit still dey work for you. Because you enjoy it. Anytime when somebody talk to you, you go attack am. Anytime person talk to you, you go do am something. You think I don't know? Na the man come say, I can't help you people. No, I cannot. Oh yeah, ozugbo. He pursue them o. He pursue them with their misery. He say he no go gree, no go work with them. Oga yo, yo, be, be, be. The man say, lie, lie. He turn the offer. He turn them down. So when he turn them down, wetin come happen? He come go call him papa. Call him papa, come explain the situation. Say, see where they go. And they tell them, say the only person wey go fit help them na Okezie Okezie. Papa come say, ah, why? Wetin una do? As usual, Odogwu say no be him o. Say he no do anything. Say juju ekwensu na he go attack Okezie Okezie pikin. Yeah. Papa say, no, no one wey you no dey attack. He say everybody you try, everybody that come around you, test them. You keep on testing people patience. Keep on see wetin the person go fit do. Ngwanu, all set to go no. This one pass you. This one don choke you. Papa come talk say, see, that man, I'm not going to talk to him right now because he's still very fresh and he's angry. So therefore, he no go shook mouth for the matter. Wetin he go advise you right now? Anything wey you know say you know how to do better, go and do it. But say begging, say na lie o. Say you no go beg o. The father sef turn their down as well. My people, wahala don dey o. Dem dey for big trouble. Big one. Abeg share this video. Try to leave your comment for comment section. I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody.